Merhaba arkadaşlar, Aksu Şömine ailesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkan U tipi elektrikli şömine modelimizi inceleyeceğiz. U tipi dediğimiz olayda sağ solu camlı ön yüzeyden görülebilir U tipi model olarak çıkmıştır. Ürün özelliklerinden bahsedelim. 3 kademeli olarak alev efektini kapatıp açabiliyoruz. Sadece odunu izleyebiliyoruz. 3 kademeli olarak odunumuzu kapatıp sadece alevimizi de izleyebiliyoruz aynı zamanda. Daha sonrasında gece lambası modu mevcut. Üstten odunlarımızın üstüne vuran 5 farklı seçenekli renkleri mevcut gece lambasının. Şu şekilde yeşil yanıyor, beyaz yanıyor, mor yanıyor ve mavi yanıyor. Aynı zamanda ürünümüzün çıtırtı sesi de mevcut. Açalım, hep birlikte dinleyelim. Bu şekilde ürünümüzün çıtırtı sesi de mevcuttur. Aynı zamanda Bluetooth bağlantımız var üründe. Bluetooth'la cihazımıza bağlanıp daha sonrasında istediğiniz müziği YouTube üzerinden veya diğer müzik uygulamalarından bağlanarak kullanabilirsiniz. Isı seçeneğimiz mevcut. 2 kW olarak. Isımız gizli olarak ayarlanmıştır. Cihazımızın üst kısmından hava menfezlerinden sıcak üflemektedir. Ortalama 20 metrekare kadar bir alan ısıtma kapasitesine mevcuttur. Ürünümüzün arkasında bir ayna, gri ayna mevcuttur. Öndeki odunlar arkadaki aynaya yansımakta ve oturma pozisyonundan yüz yüze altından bakıldığı takdirde iki odunun arasından alev yanıyormuşçasına bir görüntü çıkmaktadır. Bu da bu ürünün özellikleri arasında bulunmaktadır. Ürünümüzün linkini açıklama kısmından bulabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram uygulamamız ve Pinterest uygulamamız da açıklama kısmında mevcuttur. WhatsApp üzerinden de bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim.